Hola amigos, it's quiz time. Today we'll take a look at ser, which is one of the meanings of to be. Be sure to choose the correct answer. Comencemos. Let's begin. Yo, blank, feliz. Eres, soy, somos. Soy. Yo soy feliz. I am happy. José, blank, papá. Será, seré, serán. Será. José será papá. José will be a dad. Ellos, blank, pobres. Fui, fuimos, fueron. Fueron. Ellos fueron pobres. They were poor. Vos, blank, inteligente. Sos, eres, sois. Sos. Vos sos inteligente. You are intelligent. Ustedes, blank, bilingües. Seré, serán, seremos. Serán. Ustedes serán bilingües. You, plural, will be bilingual. Yo, blank, soldado. Fui, fue, fuiste. Fui. Yo fui soldado. I was a soldier. Ellas, blank, mis tías. Es, sos, son. Son. Ellas son mis tías. They are my aunts. Vosotros, blank, muy felices. Seréis, serás, serán. Seréis. Vosotros seréis muy felices. You will be very happy. Tú, blank, valiente. Fue, fuiste, fuimos. Fuiste. Tú fuiste valiente. You were brave. Nosotros, blank, estudiantes. Somos, son, sos. Somos. Nosotros somos estudiantes. We are students. I hope you got all 10 out of 10. If you still need practice, watch this video next to learn past, present, and future tenses of the most common verbs in Spanish. Muchas gracias.